الله الرحمن الرحيم بفلولا سورة النوح لا سورة هود على آية تنسي أنم فلايكو يا من تميجي لا 109 بفلولا جيلة 109 بقول لأول. أوكي بسم الله. ولم بفلولا كمي أنين كننتو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمومنا على كافوكو فلا تكو في مريا كان تركيري كيروتو مما يعبد هؤلاء نمول لفمرتو كمين نباتو كنا فاتي لما يعبدون إلا إبك باتروك فو كما يعبد آباؤهم كوي فالك باتروك نيامين درون سلا دليل من تريبول من قبل جاني تول بناري فال تريك منك درون إفنان بيولي كيكام وإنا لموفوهم انت ألم بنا بندون نبتمن دير كلاني بندون دي نصيبهم إلى النيولة غير منقوص ميالونكو إتفين تلالا جي مولو جماعة باك نيلا ولولا تركو من كام nsabu ko mod dalta ko min na woko wala mi yakubu nyaari wati nite nata inin kudo nata min wo mankilin doron isalon ko abe ko itolla ado dalta min ne la fita kawol bonni bul woka ke kelolo titeni tema nite ko alala nata ki kan itol man alalon itele alalon wala yatina ala wati wala ka kilari ya molu ke dandala ko isa do man molu fe katu ala dia muta kilari ya molle kabo molu kono molu minni yalon ko kilare yamo fawne wolbe mo kilinat nenga tabi je sinya kinda koy alal natan ki alika e kaje ko tonya ata birin adaman tare la nyin ko to kadu kilare yamo buga ko ke mi yalon ko ko mi yalon ka sege fulan ka fiya ko ti asake ala ko ta ko wolti ban nenga yedan te dorom ko kay tanila ko alfalu kamen ka se possible ata kilare yamo fam fa be wol kono balan sa ko katara wol kono le ifalu fam katara wol kono le aka kole yamol bulle pour ni etano andun ala bika jawya bika aggressive wol kan aka fo kilariya mo ko adoman doma kay tandi kilariya mo la ko kana keri kamin fo nyini be bambandi la nyimba to min kandin kana keri kana mira ko foto nyala be bulani ya tare falle ka woke andun ibe min be ke kayile dante ko la wode salim bo la le nyo kan sinin alkiyama iba ben du nyoyala so akanyi tandi kilanyi mara sallallahu alaihi wa alihi musa ko katanya dile wala na ka fa janko ولقد آتينا موسى الكتاب ألون إت محمد كما كتابه دي موسى فننال فاختلف فيه إنا توالي وكتابه لقوت ما كتابه دي موسى للي إوالي تو كتابه لقوت وتنيا كتابه دي تفنن ني والي تجي كان ميركو إذا ما درنا ولولا كلمة سبقت من ربك نياتن كما كان من سوا كبويت كيلا ماري بلا كنت لا مولي ينكن كتلا لقضي بينهم تنون كيتي وما كنتو يتيما وإنهم لفي شك منه مريب بل سيم في كلام مول بالسكرين ينقوت الأني بكير رنجيل فنا وإن كلا لما يكون كل وكل لما يوفينهم ربك إما ريب تمندرو كل أعمالهم إلى بار الله أي بندوالا إنه كاتو ألدي بما يعملون خبير أمولنا بالتي فينا إتولك من بار وتو سلام يامرو دي تكيلا ني يامرو دي تكيلا كو كيلا ريا مولو ماتي ني ألا يامرتن تي مولو منو مانك كيلا ريا موتي مولو منو مانك هني كيلا سايبوتي ولي يامرو بلوري ولا كنتو كتامبي أكو كيلا يكو فاستقم إتا محمد تلين لو يتلين كما أمرت كوي يامر نيامي ye amar tilinya minna lo ina wo tilinyake wa man taba ma'aka ni mol min tubite dunte fe dino to inu wolbe tilin wala tatghaw alkana dan tamboke innahu katu alade bima ta'maluna basir alka min bara amu ajilalati ila ke muhammad tingen da tilin nalde ila ken kanun te tingen da tilin na bar ni itilin baliyata dulum imanki ala kanun te ko dege ولا تركنوا إلى الذين ظلموا ألكانا جنك مولكا كسمب مولكا مني يالنكو يتونيرو لك فتمسكم النار دمباس نار فنما وما لكم من دون الله من أولياء دي مرلاتنا ترى لي على قولا
thumma la tunsaruna wokola itinal ma koyla mol min yalan koy to ngero ke iman song ni burun ta wol kay den de ta wol e fam sembo e wol la sembo nyin isalon ko wotenin alabe ku yalale wa qimi sala isa salo londi tarafay nahari tilo tala adem anem fulola so mandani wularo isa salo londi wala wazula fam min al-layl anin do sutoto isa salo londi ye ko kilin so hakil bulandi ya salawati lulol ngin salawati lulol min bembulu itolu manna al-Qur'an kono mo be so kalam takatu do biye nin modo ye ngin ka bar ngin salawati lulol fama to manna al-Qur'an kono isa kuma do le ya kesa fa al-Qur'an bigel ni murun te tagela al-Qur'an kono suba salfana alansaro fitiro safo lo fula lo saba lo na lolul ngin din kira fana mo dalila koyo le te ka foko molu minnu ka foko al-Qur'an ku wo ku man naje wo man ken kunna wajiboti nyimu dalila koyo ko hani ku dol man na al-Qur'an ko re mun ku imunna mun kunna wajibolati ko nyin salwati lulul tol be nyamin anin kuma kante al-Qur'an ko no ko alba gela nyamin ka foko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah andum kuma kante muslimul bulmin cikata katambi na katu yanni bi al-Qur'an fa ta'ala fo yin kumo le folo yeso ngala wo kola ila muslimeya na shahaya katu ni wolente ne amutadoron ko doron ko fe wo fe manna al-Qur'an ko no wo man ke fenti mo nyanda kamem muta o de salon ko dobi yefana ibina ifon yin kala yin kuma kamalita muslimul ha shahada kumo do ngabe al-Qur'an ko no ba hani atiye isafoy ko abiyele baw alaka bo shahida Allah ala sayyidata annahu la ilaha illa hu ko ala takirim fadur wal malaikatu malaikul sayyidata wa ulul ilmi qa'iman bil qist lonna min belorin tilini wal fanan sayyidata yama ba lonna ko ne kayin kuma kama tajele ala la fo kila nyima ko wa innaka la minal mursalin ko mi kila ya molati ikanyin kuma kon tayediten barimbe minna kuma kama fan ka foko ashhadu an la ilaha illa Allah nimo be duna muslimiya ko ne kamem fo ndanke ne yata ko ala tekelin fo ala kelin wa anna muhammadar rasulullah andu muhammad alla kilal akuma kam man tarasafirin al-Qur'an ko nyinya wayatina woto ko dolu biye wal muwajibo lati lajimo le be larin muslimo be son tala bari man tarasafirin al-Qur'an ko no wol bo ta kila nyima la karandir nyima la bala karandiro mi alon ko ani al-Qur'an man nyowali bannin kudo na ta mi yalan ko kila nyima le afo bari woni al-Qur'an nyo wali wata foko ya la kila kan ka to kila te kumo bola ala ya ako ala le ya fa wala mi al-Qur'an ti atena kuma do fu mi wo al-Qur'an yela mandika la ko faniyan akamoni nyimu hakil bulando lati katu afulake tante fa wala bali wo kono mi yalan ko sobe ya nyama do yan kumandila mari be jaman le ako mole biye min kay ko yin salwati lulol min fama ke ala ko len salwati wadi balal ka bo salfana fitiro alan salo safo ala ma fo ngako ngama ko nga sal doron ako ate ko mari ko hani ala ko ngal salfana fitiro ni alan salo ako salwati lulolu wona ta fa fonya bal qur'ano mun tole anda te ko wandila lati so ayede aya ngini al qur'ano ko nganya maji barangala be dewru wolo ta en komanda ko nyoko jani muna salwati lulol bal qur'ano ko no ba itolu nka hani itolu mambe bari ma itamasero bigela ani yamaro bigela ko nyante itolu lonna ko nyanyadi nko ala ko mata kum rasul fakhuduhu kila inata min sambale ala muta anun kila na ko salwati lulol bila bota fen ko rasudo sene mola wato alquran ko bigela buti itolu kilin kila bar kila min fonyi wato hodo ay yo bari wo walungo kende woni artik afenke dala sok mulun dal biringa man wo geno alquran ko na da kamin fonye akabe kawando la be moldi amndo kilina wo kumo kono ana afai so akana ke moy ja hal ko ni moy nyim foy naam ay tolu kilin man tarasafirin koy be mbuli nyame bari anata muntumale kila la sudo senemo ala dun ko kila nimmin nata kala muta kila ninga nata ka o dusika man taragi ko di ako وإن الحسنات إن الحسنات كوني مارد واتي وواتي يذهبن السيئات إذا كوجا ولتالي أبقى آدم دون ينتهي لنا كوريا كو كانا تنين أبقى كوني ما من ينكلا نيمو جماعة فنان فتندي كوتي الإسلام وكون
karibika sali abika malon karibika sali abika alabatu ko bar sunkaro aka wosunne ika fa mari ila sunga nafata la hani afaye ko ila sali baliya nafata walla ila dol mi nafata walla yankan kato bar sungo mu ku ken dol kan madama boke kan kana afaye ko wo man beteya wo beteya tale alako innal hasanati kunyi mal yudhibna as-sayyi'ati walla ka jawmal boye bar mo be jawma kale ka fa la kunyi ma wo man beteya mo man yanka wo fo moy akasalle aka alabatu ko bari adate sungo woto de iba fola ninga nate ka wato wala fa ko yenta sunnal de yenta sunnal ka sumbali alam barikana fa ila salo nafati hani kana salo nafati wala ko kana fa nafati ma fa ko aba sambal arjana bawo ni balanta alla ya marwa be ngin kala sinin alkiyama mina neman sun wotu ta nin ala fa jaru de bari abe kunyi ma ke minna wala yenta jawmata ala bari jawma kana dinya ko kunyi ma man nala anun kombina jela suratul nur fananya kono nyami jena la kebi kam mo jena fo jena la muso edi yo haramian mur kamina ko futu o ne momin jena menna man nyanka futu jena mutulu malati amanke sobeyati futu o muso beyati wo sobeyati ka jawma bonni bari jawma bi ka taraji iko sobeyati nala ayi abe ko don ko kam arabul kam misalan fo de ka fo ko idha dakhalat al malaikatu kharajat ash-shayatin nim malaiko dun da shaytanu nganta funtilade bar shaytanu taraye malaiko ne ko hani malaiko te dunne ga bawo shaytanu biya yayi kunyima wati wo wati alako innas hasanatin kalita ko kunyima lu yudhibina sayyi'at walla ka ku jawol bondige bar ku jawol taraye ko kunyima be ko ni shaytanu minna bongo ne ko ala te dunna ja hani nin ala lo da shaytanu nin borobe funtilale ذلك ذكرى للذاكرين ومفين كوندير ولتي كوان دولتي حكي لله فين كوندير لا ليه واصبر إتسبر وتو فإن الله يسألون على دي لا يضيع أجر المحسنين كوني ما كيلا لجو على بك وتينيا كوني ما نين أيوك على بك وجوتينيا فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية فور مول كرر منه تنبيت جنة البنالة to dol ta taran nunge ba yanhauna anil fasad minnu kam wolu fatandi tinyaro la fil ardi bankokan illa qalilan mimman anjayna minhum ay moman siya fodo man dindoron ngamin no kisandi ado ningal yajibe karno mol ka tarje min yalon ko be kuti andiro kala itol be bola kamol kilnan kana alakam woni ma o sifa be kerne don kata wato wat واتبع الذين ظلموا مول من يتونيروك ولي نومروك ما فن لا أترفوا فيه يمن دي لنموتو ونمو تولي ولا نوما إنتا من ستلا لا يا مرينيما لا وكانوا مجرمين أنديناتا كم وكرون يالو نين على نمو ديلا ونمو ياتنين نتا على لا إت كافريات على لا ونمو لسابو كمال نين على نيا ديلا wonya kay tandiro ke la femol minna woya tinne kafiriyat ala nin alay finkinte yandido nin alay tulo dila wonya ma moyli femol ya tinne kafiriyat ala tulo le wonem o tulo mnemol nin ay tulo tadu wala ya tinna ka foy ko nemo di minnu la woli e tonyero leke nemo di telefo ga bay kana tonyero ke inada ke mo kurungol bar alama be finkinte yandi amam be ke tulu tikiringol ti alay pesen so do nyele foka tambim fam akatambi alol وما كان ربك براسن يلونكو إماري ده أمانك منصوتي ليهلك القرى نين أسساتي هلكي بظلم كوساتي توني على تساتي هلكي لك توني روكم كاتي على فمالي توني على بكوك موميك وأهلها مصلحون آياتنا ساتي مول ببتيان ما دام ساتي مول ببتيان وتو على تي هلكي لا تطور ولا عليك ولو شاء ربك نين أدياتي تكيلا ماريه لجعل الناس أمة واحدة نين كرالي نينتي مويلا باك نين أدياتا إتكيلا ماري لجعل الناس أمة واحدة أبي مول بيك لما انتو كلنت من نينغا كامتو نياما يكون نينغا لنون وكو نينتكيلا نوكوتك نين ينبتن دوني آني ما تامو فتا أبي كو كولو ميا نوكاتكيلا نوموميك نينغا لنون ينبكيلا tendun bekela ten woto ko min inni mi sato min woto kala no ko de ala gibe ya kam ako walau sha nin adiyata ala yenu la ja'ala an-nas ummatan wahida abe molu be kala man to kilina nin adiyata ala
iyo nitibe manto min kono kana mira ko wo manto do aw man dia alayde ni be dino min ko do be dina do kono kana mira wo man dia alay wole dia ta alay ala tamu ala moluti atele tamu femo beti nor lalo ma te ko mu me bela min dia ta te alay wala ka ke ala da femo kono jammoy kende kede walau sha'a rabbuka nin adiyata imariyanu nin alaya langinin nun adiyata la ja'ala an-nasa ummatan wahida abe mobe kala manto kilim pet mobe be kala arabo lati mobe be kala muslim lati mobe be kala fata fin lati mobe be kala fata min diyata ala kabe wala kala bara man wokede wala nako wala yazaluna mukhtalifin bari molu be tula walirin doron ibe tula walirin doron adama dingol niye mo tanje dinkra wo dinkra ebe waliyo gele teman ama mo tan fonse han mo fula rege waliyo be teman be waliyo mina yawol ikenya be fatalale ila miro be fatala ila jero be fatala ila fahamro be fatala ali adama dingol da wala nya kili wo kili mo afansun fenneti mi yaron ka be independent din afan da fonse siya nyaonya adama dingol hani nyimbulu fen ko ila kamgo ala anu sawiya banana ati ala sayino la bul kondi finka print sifa kelinka ko bara man wo momo ay fansun talike ko bina gele ngam suratul qiyamah woto molu be tula walirinne andum ako illa man rahima rabbuk fo ale bala fadi mu'minna wala sa fahamro ke no nyin ko wala walidhalika